ĩsu kũvalũka na kũvingilita mavinda kauta kĩsionĩ kya Majengo, Kĩtui kya Katĩ, vala mendete sukulunĩ wa Saint Ursula Kyangwĩthya ya ũthũĩlonĩ wa sua. Ũmbano wa amanyĩw'a asu nĩw'o mendete, kana amanyĩw'a asu mendete ũmbanonĩ wa amanyĩw'a ma prefects. Amanyĩw'a aya makwata maũmĩsye vamwe na alimũ moo. Kennedy Nyamai Mutinda, Form 4 North, Kanyangi Boys. Tendete nini rally ya ma prefect va Saint Angela's Tungutu, va ni Tungutu Girls. Na tavĩtũkanga ũu Majengo vandũ vena kalũsĩ na vuvu tĩosa kona. Ngalĩ yokĩla taili ĩmwe ya side ya right, na yatuluma mara atatũ ya ikũngama nesa. Ĩsyĩtwa nĩ Bernard Kioko wa Nzomo. Nĩsomeaa sukulu ĩ mwana wa Kanyangi Boys, kũa Lwayata, kĩlasi kya Form 4 North. Ũmũnthĩ ũũ nĩtwendete katĩkatĩ wa rally ya ma prefect kũa Saint Ursula Tungutu Girls, na twavika vandũ konanĩ Majengo, nĩw'o ngalĩ ya overspeed na taili ĩtina ya right yavikĩĩa kũkĩla, na ngalĩ ĩtuluma mala atatũ, twaikwĩthĩa tũvalũkĩte mĩũndanĩ. Naitwa Ibrahim Hassan, mkaaji wa Majengo, Kitui. Ni barabara moja huwa itokea ajali mara nyingi sana, hutokea ajali pale vile ni karibu na mto, kuna kona sharp. Na watu wengi, madereva wengi hutatizika, haswaswa wakiwa wamebeba na magari. Sio gari ya kwanza kuanguka hii, kuna gari nyingine pia zishaanguka nyingi sehemu ile, na sana sana madereva wanalalamika juu ya hiyo kona, maanake ukandarasi iliyokuwa inaendelea kutengezewa barabara haikutengezwa kwa uzuri, maanake hiyo kona iko very sharp, hata mtu mgeni mki yoyote, ajali inatokea. Kwa hivyo inakuwa ni tunaomba serikali tuwarekebishie hiyo kona, maanake ni kona inaumiza watu wengi sana, hasa watu wa magari. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo endeea na ũtũmbanĩsya ngewa ĩsu ngwĩteyo kwa wĩthĩanu mwendonĩ wa saa 1:30 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũendeea nĩ kana kumanwa na kũteta kwa atetheesya ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ kauntinĩ ya Masakũ. Yu kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa ene nthĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩ kana silikalĩ ya Masakũ yĩna walan'yo wa kũsũvĩa o vamwe na kũmanenga mautĩĩo moo ala maseleetw'e, aiweta ta amwe katĩ wa andũ ala matethasya wĩa wa vata na maĩle ũsũvĩwa na kũnewa ĩvinda ĩseo kũtethya wĩa woo. Yumbya nĩwongela kana no nginya ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa walan'yo wa kũũngamĩa ũiiti wa NHIF kũmatetheesya kũola ngalama ya ũiiti yĩla mavika masivitalĩnĩ. CHVs, Community Health Volunteers. Ngavana ethĩie andũ asu mataĩte myei 36. Na ĩla ũnaendie kũmbana na mũsumbĩ, na maikũmana na mũsumbĩ, mũsumbĩ avĩtũkĩthya kana CHVs isu na waziri wa mbesa evo anaĩ ũmbano ũndũ ũsu, na ĩla ũngĩ nĩmekũĩvwa nĩ serikali. Ĩndĩ ala mate aĩve yu ma CHV, kũivika wa kana kyumwa kyu kĩngĩ, waziri wa fedha nũmaĩvie. Namo nĩmathũkũme wĩa ũla manengetwe na nyie, nũndũ ĩnaũngamĩa masivitalĩ onthe Kenya, andũ asu ngwenda nĩmanewe ivandĩ sitũ sya kaunti na mainewa badge, o na vatonyeka mainewa o kavuti keũ, nĩ kana ooka nĩkamanya mũndũ wokĩte ũthũkũma. Vau ti vaseo. Ũvoo wa kwĩyĩandĩkĩthya kwĩtha mwĩ members ma National Hospital Insurance Fund. Nĩkĩ mathĩna ala maingĩ tũũkwata ma awau matauma sivitalĩ na mengese vaa angũnĩaa simũ o na ũtukũ, tafadhali, ethĩwa wĩ wa NHIF, watũnenga mbesa katika akaunti ya Masakũ na weetethya, nũndũ ũkaiitawa mana. Na Mbivilia yaasya, Yesũ akũlilw'e nĩ amanyĩw'a make kana nĩ andũ maĩve koti kwa Kaisali kana maikaĩve. Ameumyei mbesa, mwone visa ũla wĩvo, mwĩthĩa nĩ wa Kaisali. Ĩvai court kwa masipitalĩ, ĩvai NHIF nĩ kana mũiiti. Koti wa Mombasa nĩwamakwata avungwa ana kuma nthĩ ya Iran na Pakistan kwa ĩvĩtyo ya ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila mũthemba wa heroin, na ila nĩ sya kĩmanza kya silingi bilioni 13. Avungwa aa na ala nĩ vamwe na Mohamed Saleh Yakub Ibrahim, Salim Muhammad, Bati Abdulgafur, Bakish Moula na Pak Abulgafa nĩmasikatĩtwe mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2014 kwa ũtandĩthya wa kĩlo 377 ma heroin ya mũtu, na ĩla yaĩ ya silingi bilioni 1.6, na heroin ya kĩw'ũ lita 33,200 sya kĩmanza kya silingi milioni 199. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Magistrate kotinĩ ũũ wa Mombasa, Martha Mũtuku, nĩwaweta kana thanthatũ aa mekĩiwe mbĩnĩ nthĩnĩ wa meli ĩla makuĩte ndawa isu nayo, vala waweta kana ndawa isu syavithĩtwe nthĩnĩ wa meli ĩsu, ũndũ ũla watumie maovisaa ma DCI kũkua ĩvinda yĩasa kũtwaĩsya ũkunĩkĩli. Sorry, of all the prosecution witnesses and confirmed that all the accused persons were later charged with the offences before court. Koti ũũ nĩwaweta kana kwanangwa kwa meli ĩsu MV Amin kũi na ũito nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ, nĩkwĩthĩwa ithimo sya ndawa isu syatwaiwe ĩtina wa ũkunĩkĩli wa kũĩkĩĩthya kana ndawa isu syakuĩtwe nĩ thanthatũ aa, vala aweta kana ũkũsĩ ũla waumĩlisw'e nthĩnĩ wa koti ũũ nĩ wa w'o na nĩwaĩlĩte kĩ-mĩao. Benjamin Mwalili photographed the vessel, the drums, and the bags, and he later said that the ship was later lowered into open sea or destroyed after the drugs were offloaded through an executive order. Prosecution did not draw any conclusion or nexus between the accused persons, the vessel, and the vessel, and said that the ship was later lowered to open sea after the drugs were offloaded. This was through an executive order. Nĩwaweta kana maovisaa ma ũthimi na ala mathimie ndawa ii makavikĩĩa kumya ũkũsĩ woo wa kana ndawa ila syakwatĩkanie nĩ mũthemba wa heroin. O na ũu wĩ vo, thanthatũ aa makũmĩsw'a ũtw'o kyumwanĩ kyũkĩte matukũ 22. 5, 7. They filed statement, presented statements, written statements in court, but they were sworn, adopted the statements, and were cross-examined by the prosecution. All of them admitted that they were crew members aboard the Kavindanĩ kau, koti ũũ nĩwamalekya andũ atatũ na ala nĩ ene nthĩ ma Kenya, Khalid Agil, Mohamed Mohamed Osman, na Bwana Maka, na ala makonanĩtw'e na ĩkoani yĩĩ. Magistrate Mũtuku aiweta kana atatũ aa menaĩ na ĩvĩtyo na kana manengetwe contract ya kũthesya meli ĩsu kavindanĩ ka ũkunĩkĩli wa kĩko kĩĩ. From the fuel tank. Yeah. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ũkethĩa. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Mũnini wa maneja wa soko wa Mũsuva wa Wote, Mwaniki Mwololo, nthĩnĩ wa ũneenany'a na mwene nthĩ kana public participation, nĩwenda andũ onthe mena itheka kana vuloti maĩkĩĩthye kana nĩmaĩva koti wa itheka kana land rate ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya maendeeo ma Mũsuva. Ndongoi ĩno ĩngĩ nĩyendaa ala makĩte nthĩnĩ wa vuloti sya silikalĩ sokonĩ na ila syavanĩĩwe myako ya silikalĩ ya maendeeo ta masivitalĩ na syĩndũ ingĩ mambĩĩsye kwĩyũmbany'a kũsonga nongi kũnenga silikalĩ mwanya wa kwĩka maendeeo nthĩnĩ wa vuloti isu. Nĩtũũkũlya ene nthĩ kwĩthĩe maĩva land rates, nũndũ isu syĩkwenda kũetea silikalĩ mbesa, municipality nĩkwenda mbesa ma kwĩka maendeeo. Na andũ ala me nthĩnĩ wa itheka ila sya silikalĩ, ĩla yĩtawa land grabbing, ona kau ti lũka nzeo ĩsu, nĩtũũmakũlya wĩthĩe mambĩĩa ũsisya kũla kw'onthe kwaĩ earmarked kana kwaĩ kũsole kwĩsĩle development ya mwene nthĩ, ĩla nĩ malelũ, kĩw'ũ, sewerage system, na syĩndũ ila ingĩ syonthe sya kwaka soko. Mambĩĩa kũmanya nĩmaĩle kwambĩĩa ũsonganga nũndũ soko ndwĩanaa wĩ na kũndũ kũte kwa kwĩka syĩndũ ila syĩtawa public investments. Kwoou, no ũseo twambĩĩe kũthuthany'a o kwa mbola, tũyĩka town planning yitũ wĩthĩe kũla kwavangĩtwe maendeeo, andũ maina encroach kana makalika nthĩnĩ wakw'o, na ala malikĩte mambĩĩe kwĩthĩa mena ngoo mbũthũ ya kũneenw'a, wĩthĩe mambĩĩa ũsonga. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nĩ ĩvinda ya yalata ya Africa kwa vamwe kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Nĩwaweta kana kĩthito na kũvikĩĩa kũkwata ũsũngĩo no nginya kĩla nthĩ ĩkethĩwa yĩyumĩtye nthĩnĩ wa kũthũkũma vamwe ĩũlũ wa ũvĩndũku wa nzeve. Ĩngĩ Ruto nĩwaweta kana no nginya Africa ĩkathũkũma na kũneena na wasya ũmwe na kũkwata mbau mawendi na wĩana wa ene nthĩ ma yalata ya Africa. Aneenenie kũya Addis Ababa, Ethiopia, ĩvinda ya ũmbano wa atongoi ma nthĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũvĩndũku wa nzeve. For us in Africa, mitigating the climate change is a matter of human safety and security, stability of our communities, and economic development. Everything is at stake. Developing resilience to climate impact is going to become increasingly foundational to our pursuit of sustainable development, socio-economic transformation, and shared prosperity. We will not give up these aspirations. We will just have to do more. The AU initiatives organized under the commissions are intended to leverage the hard-won, long-sought, and painstaking achievements under the UNFCCC and translate those intentions into goals and into actions. This way, Africa's leadership is taking steps to secure the individual well-being of every African, as well as our collective prosperity and security. Mr. Chairman, I am encouraged to note that the Climate Commission for the Sahel region has established a functional executive secretariat, and the Sahel Climate Fund as the instruments for actualizing the regional financing mechanism and climate investment plan. As a result, the Commission has secured the fund's initial capitation. I commend the Commission for a promising start and commendable progress. The significance of this achievement must be understood in the context of a global financial architecture that remains unresponsive to Africa's needs and whose allocations have denied the continent the opportunity to implement post-pandemic recovery plans. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvikaa mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ. Nĩthĩwa ngĩsyokethya vaya mwendonĩ wa saa 1:30 sya ĩ ya mawĩoo, nĩende na kũmanyĩthya maũvoo ala twĩthĩwa tũnakũmbanĩsya mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tinda nesa.